Nmawk ginra Sihat mare kaw Myen hpyen dap ni kawn, mare kata mung masha ni a dum nta ni hta dap jung shara jahkrat nga ai lam, Sihat mare masha langai tsun ai. Sihat mare masha ni gaw hpyen majan a majaw, Nmawk, Manmaw, Muklum de hpyen koi yen nga ai re, April shata 19 ya shani kaw nna, masha n nga ai dum nta ni hkan, Myen hpyen gumshan ni gaw dap jung shara la nga ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshan ni gaw mara kata, mung mare masha ni a nga, dumsu ni hpe ta sang gap sat ai re hte, mare kata ngam nga ai mare masha ni gaw Myen hpyen la ni dingsa na hpe hkrit tsang ai majaw makoi nga ai hpe, hkum makoi, makoi yang gap sat na ngu tsun jahkrit ai lam, dum nta de arung arai wa la yang mung, gaw kata du hkra hkan sin, hkan yu ai lam ni galaw ai re hpe mung chye lu ai. Sihat mare kata ngam nga ai mare masha ni gaw, Myen hpyen la ni jahte tam na hpe hkrit tsang ai majaw, kadung ni hta makoi rawng let koi yen hkawm nga ai re. Sihat mare kaw htinggaw 400 jan nga ai hte, malawng gaw Sam amyu sha ni re hpe mung chye lu ai. Ya ten Nmawk ginwang kata na, Myutit, Kunglaw, Numlang, Nawngshu, Sihat mare ni hta KIA hte Myen hpyen gumshan ni majan byin ai majaw, Nmawk KBC nawku jawng de hpyen yen shang wa ai marai 500 jan du nga sai re hpe, shi sawk munja tang madun da ai re.